Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Sharmalyn Martina. Martina. E teksto di meditashon pa awe mehinta ta wòrdu hañá den e buki di Romanonan kapítulo ocho, versíkulonan 35 te ku 37, i e ta bisa, Ken lo separá nos for di e amor di Kristu? Tribulashon? Angustia? Persekushon, hamber, sunú, peliger òf spada? Ma manera ta pará skirbí, Pa bo kousa nos ta wòrdu matá henter dia. Nos a wòrdu konsiderá komo karné pa wòrdu matá. Ma den tur e kosnan aki nos ta mas ku vensedor dor di esun ku ta stima nos. Nada no por separá bo for di e amor di Dios. Tur e luchanan ku bo ta pasando aden, tur lo sirbi pa halá bo mas i mas serka di Dios. No preokupá, sabi ku den tur bo pruebanan bo ta mas ku vensedor. Bisa awe, Mi ta mas ku vensedor dor di esun ku ta stima mi. Laga nos resa. Señor Hesus, nos ta yama Bo danki ku nada no por separá nos for di Bo amor. Danki pa a duna nos e viktoria. Den e nòmber di Kristu Hesus. Amen.